Helo, nawr, yn y fideo diwetha, ni wedi bod yn dangos i chi sut i creu logo a defnyddio un o'r templedi sydd fan hyn. Nawr, i chi'n gallu gweld, maen nhw yn edrych yn proffesiynol iawn, ond yr unig problem sydd gyda chi yw falle bydd llawer o bobl yn defnyddio nhw, ac dydyn nhw wedyn ddim yn edrych yn gwreiddiol iawn. Be chi ddim ysau yw 6 siop cacen i gyd yn defnyddio'r un logo. So beth gallwch chi wneud yw create blank logo. Nawr, yr anfantais o hyn yw gallu dde ddim edrych mor proffesiynol, ond y mantais yw fydd gyda chi rhywbeth gwreiddiol siŵr o fod. So, dyma ffordd i ni'n mynd i creu hwn. Y peth cyntaf mae angen i ni wneud, chi'n gallu gweld, mae e'n sgwar fan hyn. Gallwn ni clicio ar hwn a newid y cefndir. So beth dwi'n mynd i dewid yw dewid cefndir glas fan hyn. Ac wedyn, beth gallwn ni wneud? Gallwn ni lanlwytho rhywbeth os o'n isau, neu gallwn ni defnyddio photos, neu gallwn ni defnyddio elements, neu beth bynnag. So dwi'n mynd i ddefnyddio elements, ac y beth mae angen chi fod yn ofalus gyda'r elements lan fan hyn, mae rhai o'n nhw, mae angen chi talu amdano nhw, a mae rhai o'n nhw am ddim. So newch yn siŵr chi'n defnyddio rhai heb yr coron. So, chi'n gallu gweld, mae hwnna'n am ddim, ond mae angen chi talu amdano hwnna. Nawr, gallwch chi mynd lawr wedyn, a chi'n gallu gweld, mae siapiau yma, mae fframiau yma, mae stickers yma, so lot o bethau i gael fan hyn, ac hefyd mae grids i gael fan hyn hefyd. So, gallwn ni clicio ar hwn, mae'n rhoi fan hyn, clicio ar yr un hyn, a gallwn ni newid lliw y panel yna, a gallwn ni newid lliw y panel yna. Nawr, beth gallwn ni wneud wedyn yw, wrth gwrs, newid hwnna i ddu. So, newid yr cefndir i ddu. Ac wedyn gallwn ni clicio ar hwnna, gallwn ni newid hwnna nôl i glas wedyn. A gallwn ni symud hwnna lan yna. So, beth gallai ni wneud wedyn yw rhoi testyn mewn arno fe. Mae lot o testings gyda ni lawr fan hyn. Gyda logo, beth mae eich i feddwl amdano, sut mae'n mynd i edrych os oedd e jyst yn y dia gwyn ac dim yn lliw. So dwi'n meddwl bod ni'n edrych yn iawn fan hyn, fydd y ddau yna yn edrych bach yn wahanol. A beth dwi'n mynd i wneud nawr, yn lle dewis unrhyw beth lawr fan hyn, achos mae cyfrifiadu'n mynd bach yn araf, dwi'n mynd i jyst clico ar hwn nawr, ac dwi'n mynd i teipio mewn. Just yna. Nawr, beth gallai i wneud yw newid hwnna i ffont gwahanol os o'n isau hefyd. So, gallwn newid hwnna i ffont gwahanol. Ac hefyd gallwn ni wneud e yn fwy o seis hefyd. Neu, beth gallai i wneud fan hyn yw jyst clico ar y cornel a jyst wneud e yn fwy o seis fan hyn. So, beth dwi'n mynd i wneud? Fi'n newid hyn bach, fi'n mynd i clico ar hwn, gwared hwnna, a dwi'n mynd i wneud hwn yn fwy o seis. A wedyn gallai symud hwnna wedyn amser o'r cyfrifiadur sy'n gadael i fi symud e. So, gallai symud hwnna lan i fan hyn. A beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi'n mynd i wneud copi. Gyda'r copi, dwi yn mynd i just troi y copi rownd fan hyn. A wedyn symud ei fe lawr. So hwnna nawr fydd y logo. A beth fi'n mynd, os mae mwy amser gyda fi, byddwn ni gallu gwneud yn siŵr bod hwnna i gyd yn iawn. A beth dwi'n mynd i wneud? Cael nhw gyda'i gilydd. A chi'n gallu gweld lan fan hyn, mae'n gweud grŵp. A nawr, byddai'n gallu symud e o gwmpas. So hwnna yw yr logo fe. Ac beth dwi'n mynd i wneud nawr, clicio fan hyn, teipio mewn hashtag wedyn athro a beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i troi hwnna ar yr ochr ac dwi'n mynd i symud e fan hyn a just wneud e'n fwy o seis. A beth sydd gyda ni nawr yw logo
gwreiddiol. Dim byd fan hyn wedi cael ei gwneud gan y template ac ddylai hwn fod yn eitha gwreiddiol. Wrth gwrs, gallwch chi gwario llawer fwy o amser na beth dwi wedi gwneud yn gwneud eich logo chi. So, hwyl am nawr, ac yn y fideo nesaf byddai'n dangos i chi sut i lawrlwytho pethau.